Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyo gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Himpapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa Tuy Agabos. Sa pagnaran sa akong partner, si Dr. Edgar Barameda. Ako po ini Seth De Matera. Sabayan po nindo ako hasta tiyan alas 12 nin pagkaudto. Ngunyan pong July 1, Hulyo na. Asin siyempre, ang programang naging hatod sa Tuy Agabos kan Bicol University Extension Management Division sa pamayo ni Ma'am Marcia Rico, asin sa iyang mga mahiguson staff, sining man sa pangarang kang gabos na opisyales kan Bicol University sa pamamayo kasamuyang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Sabayan po nindo ako sa igwa kita niya ni importanteng bisita, si Sir Prune. Ano mo yan, sir? Grabe naman ang nangyari sa mga mga eskwelahan. Sige po, sir, patara-tara kang una. Good morning. Maray man na mapaguro ng tining saro sa mga issue, lalong-lalo na related sa eskwelahan. Iya po. Iya, sir. O, paano baga, sir? Aram tagabos, mainitong pamray ang issue, Itong kuya nangyari sa Tacloban, na kung saan itong nangyari sa sarong eskwelahan na mga estudyante. So dakol na po nagharadit mga magurang kung paano daw ini na arog kay ni ang sendang mga aki baga mas sa oral daw, sir, halos mas halawig pa ang oras na yaon sin sa eskwelahan kaysa yaon sa harong asin pag-iriban sa iyang pamilya, lalo nang sa iyang mga magurang. Ang sa tuyang tema mo niyan, sir, iyo ang fear, trust, and belonging, the psychology of school of safety. Ang sa tuyang bisita po, si Sir Prone, iyo po ini ang department head kang psychology department kan Bicol University College of Social Sciences and Philosophy. Sige, sir, go ahead po. Good morning. Good morning sa Bicol University community. Opo. Lalong-lalo na sa tuyang presidente, sa mga administrators ng Bicol University, tapos sa mga yaon man sa Bicol University ngunyan, sa mga faculty na nagtatabang sa enrollment. Mula sa mga nagpapa-enroll. May mga magurang nakairiba. Marami man na mapag-istoryanta ini na topic kasi directly related man talaga ini sa school community. Iya po. Iya po, sir. Sir, sige pa, ang pambukas sa pag-una mo po itong pangyayari sa sarong public school sa Tacloban, ano ang impaka ini sa mga estudyante, sa magurang, asin sa mga school administrators? Actually, ining pangyayari sa Tacloban, may mga nangyayari naman kay ito. Pero bako man mas bako shooting, medyo kumbaga light. Hindi pa shooting kumbaga very heavy na ini.
behavior kang sarong estudyante. Lilid ini ki takot lalong-lalo na sa mga magurang. Although pag inilingta ini nasa high school, senior high school, kaya lang dahil taman marayo ang concern kang magurang sa satong mga aki, dahil ang prioridad baga kang mga magurang ay so safety kang mga aki. Yes. Maging sa public man siya or sa private. Saro sa ng example kay yan, sa harungani naggigibo kita ki kultura na safe ang satuyang harong. So much more na arog man ka ng piga expecta sa luwas kang harong, although may mga bagay na deta man pwede makontrol. Pero Sir Prony, ang sigun sa mga reports, mga documentation na ginibo sa mga kang media, minaluwas na iguanin mga nangyayari sa buhay kaining mga mga aki na ini na yung nga ang nagnamadil, iguanin mga nangyari prior to that, nasabi ninda nakakontribute duman sa pagkumitir kan siring kaining bagay. Base naman sa indang statement, bada nailing taman sa TV, sa social media. Opo. Dakol man paano ining mga contributory factors sa realidad. Bako sa na ini so pigsabitang bullying, bako sa naso sa nailing exposure sa media game, sa theory kang psikolohiya. Sarong example sa theory ni Bronfenbrenner, ang sa human development sa alubo, pagdakula kang sarong individual puon sa prenatal hanggang magadansya, dakol na mga influencing factor. Okay. Lalong-lalo na ining mga sa teenager, elementary, high school, tapos nasa adolescent, iniso edad na nag-explore sinda kang kinaaban medyo bako pa fully mature ang mental setting kang mga individual na mga nasa arog kening estado. Okay. Medyo nainot pa ano sa development kang tao. Kung hilingon tayo ning stages kang growth and development kang individual, nainot pa ano na ining social development. Okay. Saro example kay yan, so attachment ta sa magurang, kaya baga may turingan ni digdi si gari eskwelahan. Gari ko nasa class. Okay lang sir, okay lang. Very educational. May turingan ni kay ni si Sigmund Freud na trust and mistrust stage sa infancy. Gusto sabihin, ining trust na di-develop ini sa mga magurang sa 1 year pa lang na edad, from birth up to 1 year. So, tiwala kung sa tuya, baga sa Bicol. Minsan baga, ang sarong individual, harani ang buot sa tuya dahil may tiwala May kita. tiwala, okay. Siring man, pigi-enroll taman ang aki ta sa sarong eskwelahan dahil may tiwala man kita sa eskwelahan. Medyo broad na siya, may tiwala kita dahil safe, may tiwala kita sa eskwelahan dahil sa eskwelahan may pangaran, may tiwala kita sa eskwelahan dahil yung sa eskwelahan may identity. So, dyan siya nagpuon. Yan. Okay. So, inisip ang saro kayo mo niyan issue anyway, dakol kitang sabi ninda ining mga exposure kan mga aki habang wala sinda sa klase nga sa harong paggiringan isir kayo ng mga video games na ini na mga sabi kang iba saruin nila sa dapat na i-regulate sa estudyante, pero ang regulation, siyempre, kung sakaling eskwelahan ang gumibo, within the school hours lang yan and school premises. Sa harong, igwaman silang pwedeng gibuhon duman. Halimbawa, sa parte lang, sir, ka mga eskwelahan, ano sa paguna mo ang long-term and short-term na pwedeng gibuhon na intervention kang mga schools, for example? Pag iyan paano, video games baga, inot na inot, sa loob kang eskwelahan, buda sa luwas. Sa lawas kayong eskwelahan, may pulisiya ba ka ng gobyerno na bawal magkaagi mga establishmento within certain distance Sa eskwelahan. sa eskwelahan, lalong-lalo na sa mga business establishment na
nakakaapekto sa learning development. Yes. Siguro saro iyan sa mga dapat na repasuhon kang sa LGU. Yan. Kung sa luwas kang Sa luwas. eskwelahan. Kung sa loob kang eskwelahan naman, siyempre kontrolado man ini tayo ini ang mandate kang educational apod ka ini like sa tuya, sa DepEd or sa CHED or sa TESDA. Yan. Kasi posible man in bako sa nini sa level kang DepEd kundi sa CHED or sa TESDA pwede man dahil ang behavior or violence na behavior or ni deviant na behavior Deviant, okay. di man na nalilimit sa edad. Minsan nga ni mapaisip ka na senior na nagibo niya pa ini. So igong mga agency na dapat ma-revisit ninda ini mahiling ninda sa mga detalye. Halimbawa na sana ini ngayang video game. Ang hapot na lang digdi, pwede ba na ipagbawal sa eskwelahan ang cellphone? Cellphone, yes. O sa sitwasyon ta, ako ngayon halimbawa maestro, kung hilingong ko ang cellphone, nakakatabang sa pagklase. Yes. Dahil didirekta ko sinda ini ang topic ta, i-open nindo ang data nyo, i-search nindo sa internet. Pagtuturoan ta sinda na maghanap sa saindang paagi, bako na very dependent sa maestro. Alagad, nagagamit ang apod na kani misused, nami-misuse ninda ining cellphone or ano pa man na gadget, sa paggamit kay ini duman sa paghiling ngaya ki mga video games, built-in baga siya, tas software baga siya. Okay. Built-in, kumbaga, ano daw ang magigibo kay ni kang IT expert dyan sa eskwelahan or other agency like halimbawa anong nagre-regulate ka iyan, DICT ngun. DICT. Ano nga ang gigibuhon kang DICT para ini nga ma-regulate or anong sistemang gigibuhon ninda? Kasi dahil taman mahali na ang sarong tao maapektuhan, lalong-lalo na ang aki, maapektuhan ang sa iyang mindset, awareness, buda behavior niya base sa iyang nahihiling. May mga tsurya kasi paano sa psikolohiya ka nang apod kayan so tsuri ni Bandura na pigkukopya. Yan, ni Albert Bandura modeling ani. Yes. Pigkukopya kang aki or kang tawo, lalong-lalo na ang aki. Nagkikukopya niya kung ano na iiling sa palibot niya. Yan. Na sabi naman ni Bronfenbrenner, ang palibot nakaka-influence depende sa proximity or sa distance ang influence. Mahiling tabaga na ining paggamit kang mga gadgets lalong-lalo na sa eskwelahan. Dahil naman baga makunyan, makontrol. Dahil halos kung bako man 1:1 kadaklan na mga estudyante ngunyan sa high school, sa senior high school, may cellphone. May mga sitwasyon nga ni na da isa na natawan ki cellphone kang ina naglayas na. May nadangog kita kayan sa kunyan sa Facebook buda sa mga barita na dahil nga ni digdi mahiling ta na dependent ng maray ang mga learners, yan, lalo digdi learners sa cellphone. Ano pa ang pwede tang pagtarabangan like halimbawa sa laog kang eskwelahan? Pwede maggibo kisindaki polisiya na ang cellphone pwede gamiton or pwede gamiton sa mga arog kaining kondisyonis. Saro man pa anong defense or saro man na rason kung nata may cellphone ng aki for emergency purposes. Halimbawa ang ngaya may emergency, paano ngaya sinda makontak, paano sinda makatabang. So mga siring man ka na other side kang cellular phone. So sarong side na nakakadisturbo sa
halimbawa sa learning process na lang nakakadisturbo siya, tapos saro pa sa side na halimbawa nakakaapekto sa behavior, minsan nagiging deviant sa behavior kang aki or individual, base duman sa naiiling niya. Yan. Kaya halimbawa na lang maduman na lang kitang una sa pamilya kasi pwede ta siya ma-associate eh. Iyo. So mga aki na lalaki, day basta-bastang pigreregaluhan or pigtatawan kang mga parents na badil na nakawatan. Yes. Yan. Halimbawa, 2 anyos, 3 anyos, 4 anyos, day dyan basta-basta pigtatawan. Kasi aram tama na ini instrumento siya na nagkikreate ki violente. Okay. Yan. Tapos sa TV man, day man initig ba para pahiling sa halimbawa may mga TV shows or halimbawa mga pang-aki man na may violente. Yan, data pangaranan sa mga shows boda mga violente. Pero may responsibilidad sumagurang. Yan, kaya nakakaagbaga dyan sa screen minsan PG. Rated PG, rated panggurang. PG. Look man sana po. Yan, Okay. parental guidance. May lingtang responsibilidad. Kaya lang nga po, hanggang sa ang responsibilidad ta, nag-aakto ba kita sa pangapudan kang responsibilidad, like halimbawa kataning mo ngayon sa aki mo, tapos naghiling ka ki TV, ki teleserye, tapos may baradilan niya duman, may suruntukan, pagkatapos ka ito educate mo daw sa aki mo na sasabihin mo na ay nunoy sala itong nailing mo aday mo ito paggibuhon, Pelikula lang ito ha. Ito nga pelikula lang ito may script ito may director ito, day mo yan paggibuhon nga pot pigigibuta daw nga yan bilang sarong adult na individual, bilang magurang. Kasi suaki, pag dahil mo ito pero so, ang paguna ito, tama. Norm na siya, magiging siyang norm. Iyo, sir. Dakulon. Sabi ba sir, it takes a village to raise a child. Gusto mo, dakulon talaga ang mga pwedeng tumabang sa aki para maging matanos ang sayang pagdakulang, sayang pag-isip. Dahil sabi mo nga sa pigtatara mo sir, dakulong kang nakover sumagurang, responsibilidad kang magurang, responsibilidad kang sosyudad, kang television, di ba? Pero sir, pag-una mo daw, dapat dagdagan kan mga eskwelahan ang mga subject o oras para sa pag-promote ning values for Marena values formation. So GMRC baga sir kang panahon ta. Iyo. Tinukal na bagay ito ginibong values education. Values education. Kung hilingon ta actually kung sa sistema baga ako pa ang katotohanan ka ng exposure ko ngayon baga sa tertiary. Yes. Nagtuturo man baga ako sa PhD. Okay. May klase akong mga maestra, elementary Buda High School. Nagiging ko man siyang room para ako ma-educate kung ano ang curriculum ninda, kung ano ang setup system, Buda dynamics kang DepEd. Yeah. So, one way man ito para ako ma-educate kang nangyayari duman sa level kang primary ta secondary school. Okay. Manungod digdi sa imong sir. Actually, kaipuhan talaga iyan, lalong-lalo ba values formation. Bako sanan sa grade 1, pati sa kinder dapat. Tapos igawa nga na kita dapat sarong pa sana, igawa kitang sa diring motto kumbaga or sa diring nga pod kayan. Guiding principle. Yes. Halimbawa, ako sarong aki, usaro man sana. Ang edad kayan grade 1 ngunyan. Okay. Pero as early kang 4 buda 5, ang motto ko sarong giving is caring. Okay. Tapos caring is love. Yeah. Oral daw yan pag mato daw kaan sa eskwela na sharing is caring. Siya nang masugpon kaya. Okay. And caring is love. Okay. Daradaran niyan magapon. Kaya pigapot ko man siya pagkatapos kung ano man ang aksyon niya na nag-express ki care, nag-share, tapos ki love. Kasi kung mahiling tabaga sa harong, takulaw ng impluwensya kang magurang kasi kita pigiling nindang idolo Yes. Yan. Pigiling nindang idolo kita.
Kaya dapat nag-express man kita dapat na maging idolo ninda sa tama. Yan. Tapos ining mga values na pigsasabi. Itong care, share, tapos love, mga values siya, mga virtues kumbaga. Ngunyan, dapat ang eskwelahan day ang paghalion sa hilingon ta paano sa formation, kung hilingon ta ba nga anong niya ko kung picturean to sana. Anong pagkakaiba kang classroom kang elementary tapos classroom kang college? Inot na pagkakaiba kayan. Ang classroom kang panahon ta, ang classroom kang panahon ta, generation ta, dakulo na nakapaskil dyan ng mga sayings, mga kasabihan. Mga kasabihan, mag-Tagalog man siya or mag-English man siya na mga kasabihan. Mga words of wisdom, sir. Kahapot, natayawon sa elementary. Yan. Nataday siya sa college nakapaskil. Tigapot ko sa mga estudyante ko sa grade school, tighali na pala iyan. Dahil may order, may memo sa indana. Tighali na ining mga arogan na sistema. Kung ako nga hapoton, kita paano ang recall ta, makaskas, dakul, kitang narurumduman dahil nahihiling tayo ni Pirmi. Yes. Yan. Kung nakapaskil sa on baga dyan, siyempre di man ang pigali everyday. Okay. Nakada paglaog mo, mailing mo, tapos mababasa mo. Si teacher manguta sa homeroom na part kang klase sa first day, first hour, kang everyday. Maski basahon na sa naninda ito, halimbawa, duwa na saying duman, magre-remind ito sa mga aki. So, gusto sabihin, oral daw, may nai-embrace siyang values. Yan. Hali duman sa kasabihan. Yes. Ang hapot, igwa kaining aruga na sistema. Kasi kang panahon ta, igwang mga nakapaskil. Pero, so teacher taman kito, day man ito sa tuya, pigdi-discuss, nakapaskil man sana. Okay. Kumbaga, magsadiri kang magbasa. Kumbaga. Pero sa mga early na edad, pwede inigibuhon na sistema na, halimbawa, pag Lunes, ini ang i-recita. Pag Martes, ini ang i-recita. Para ito ma-absorb. Yes. Yan. Na pag college, day mo na kaipuhan pang basahon kasi tuo mo na. Yes. Bako sa natuo mo, kundi yaw na sa buhay mo. Igwa ng impact sa iyo. So siling kayan ang setting kumbaga. Ako sir, maybe akong marekan mga estudyante ko na pirmi ako nagtatat sa values. Habi ko sa inda, daiman halos ning halaga kung matibayong ka, mataliong ka, pero bako ka man tawo. Mga arbula kayan sir. Sa kuya kasi, importante iyan na mare. Diba? Ang importante nare-remind kita kang pagiging human, pagiging marita sa kapwa. Minsan yan, may kwektaram ko sa mga estudyante kong, be good to others even if they're not good to you. So yung gano'n baga mga extreme, pero sir, yan ang basyan ko, yan yung pigtatara mo, na pag naaano kita, nare-remind kita kang, nakulong ako sir, tuom na mga kasabihan. Actually, minsan nababanggit ko yan. Baba, sabi ko, nararamdaman ko sabi na Alexander Pope, the best life lived is to live for others. Mga argula kayo sir, na mga words of wisdom, na talagang mga hararom ini, pero totoo, kasi hango ini sir sa tunay na experience sa buhay. Ano po? Sir, ano sa bagong mo? Paki-comment mo ako. Kaya ito kasi, kang panahon ta, GMRC ang apod kayo ni sir, good manners and right conduct. Very, very emphatic na good manners and right conduct. Ginibong generic na lang, values education. Sa kuya, sir, pwede kayo ibalik sa GMRC. Para na-remind lugod kita, good manners and right conduct talaga. Kita pa kumbaga sa learning baga sa Yes, learning po. ang tao. May mga theories na nagko-conflicting diyan. Nasabi ang learning purely behavioral, sabi naman ang learning niya more on cognitive or mental. Ining behavioral component ini sa mga action kang individual. Yes. Halimbawa, ito nga madumang kita sa Tacloban. Nata naging siring keto ang action ketong teenager. Teenager ang kategory ninda. Yes, 14 buda 15. Nata naging arog keto ang action ninda. Pighiling sa mga anggulo na saro sa pigiling na tsuri itong video game. Yeah. Pero
Gorbox. Itong Gorbox, may mga study, ay limited ang study actually, na nagsasabi na ining video game, dakula ang influence. Pero may mga theory na nagtataram na may influence. Influence, okay. Another one na pigsasabi duman, so bullying. Naging biktima kang bullying. Ini pa ang cycle kang crime, padago siya kasi pag naging biktima ka, muya mo naman mga abuso. So naabuso mo, muya man dahil naging biktima, muyaman mag-abuso. So yan, so cycle kang Vicious cycle. So mailing tadig din na ini man na bullying, adakulo na study kaya na literature ang apod tabaga kaya related literature sa tuya sa college. Dakulo na mga pag-aadal diyan or pagsasaliksik na ining bullying dakulaon ang epekto sa behavior buda sa cognitive. Okay. Kasi saro pa pag nabully ka baga nakulugan ka. Pag nabully ka man nasupgan ka. Yes. Ngunyan, pag nakulugan ka maisip ka mabalos. By principle pag mabalos ka sobra sa pain na na-receive mo. Di ba? Baga, by principle, nakulugan ka nga ni, kung ano nakulog na namatian mo, dapat mamatian niya man, or more than. Minsan baga sir, yan ang sa hising. Or more than. Okay. Kaya baga, imbis na nagninipis, sukulog, nagdadakol. Okay. Ayan. Kaya mabalus nga sa term na mabalus. So, saro pa kung mailing ta duman, sabi baga duman sa video na iling ta or sa news, yan na. Biktima sinda kang bullying or nasupgan or nakulugan. Ang tendency maisip sinda na posibleng paano kung makabalos. Yan. May anggulo man ako duman na pighiling, baka limbawa nagpapansin sinda dahil halimbawa dahil ngayon sinda napapansin sa campus, tapos mo yan ninda magpasikat. Kaya lang sa pagpasikat ninda nakasubra. Yes. Nakasubra sa pasikat ninda. Kaya yan man susaro sa mga anggulo. Actually sir, impirmitang nahiling ang resulta na sa naarog ka inim nagmagkagwang mass shooting nagkagwar. Pero pag dinangog mo ang agrangay kan mga magurang kan biktima sir, may marurumduman kita, di ba? Big padakula ko nga ini, iningatan ko nga ini, big ano ko nga ini, maaarog sana ka ini. Iyan sa mga magurang na talagang tinutukan sa inyo mga aki. Paano man po sir sa mga magurang na dahil pakiaram sa mga aki, na sa harong palagpasan kang harong daing limit ang murudahan, unlimited ang murudahan, ang mga, di ba, ang violensya, di ba? Kung ano ang data na pwede kita garing di pwede itaram ang gabos na yan basi sensor kita. Pero harog po kayo sir. Minsan nakaano ako ni sarong estudyante na violent yun sir sa klase. Ito pa lang naaraman ka nag-uli sa inda. Violent yun man ang magurang sa iya. Talagang bigbubugbog siya. Tama ito sir, sabi mo na nagbabalos kung ito na lang sa iyang mali sa iyang nagiging aksyon. Kasi siguro tama ang mga interventions ka mga counseling sir Tapos mismo sa mga magurang siguro panahon na ini para mangnunin dang sa ng mga akita kung nakakagiboy ning sala nakakadanyar ini sa iba sir. Actually sir, pag hiniling ta itong pig istorya mo sa harong, ito nga isusaro sa mga tsura yung pig sabi ko kasi ba kay Bron friend na iling niya na so environment sa harong nagmumuda, may nagsasarapakan, may nagsusuruntukan, tapos kung ano-ano pang mga terminolohiya na bako magayon, nadadangog niya ito sa magurang niya. Ang sarong aki na ang paghiling niya kayan nanonormalize na gari norm na siya gari ang paguna niya nangyari ni sarong parehas may sa luwas. Ayan. Kaya so mindset niya gari normal na siya, gari naging norm para sa iya. Tama. Na arog na kayo so standard. Kaya although kung mailing tamambaga na sa madumang kita sa pagpakasal tadyan nagpuno yan Okay, sige. Igwa bagang seminar ang bago ka mapakasal, tatakil man yan na responsibilidad kang mga magurang. Kaya lang minsan nalilingawa naman medyo busy naman sa magurang pero diyan pa sa bago
pagkakasal, iyan na mga responsibilidad kang magurang. May marriage Pigdiscuss counseling na. marriage counseling, pigdiscuss ang kang simbahan, pigdiscuss kang DSWD na mga responsibilidad. Mahiling ta day man gari nagkulang so duman sa aspetong ito. Kaya lang pag-abot na digdi sa pamilyang setting, dakulang pagbabago dahil talimbawa kung sumagura ngaya so mag-agom permi nagiiwal di siyempre ang ekspresyon kaan sa words bako man magayong nagiiwal nga Yes, may oo. conflict bako man love ang pigi-embrace. Yes. So ano ang mga words na sasabihin ninda? So, nailing man ito, halimbawa, so mga aki ngayon doon or nasa community siya, iluwas na sa so harong. Yaon sa duman sa community na ang pagluwas niya sa harong ninda, normal duman so nagbuburukudan, suriyaw sa tinampo, tapos may nag-iiriwal na hiling niya. So, iyan ang saro sa mga faktor na kung sain nakaka-apekto negatibo sa pagdakula kang aki. Kaya baga, good thing man na ining PNP baga igosindang programa na pigi-increase ninda so visibility ninda. Dakula na Deterrent siya, sir. dakulang factor ini na visible ang mga uniform personnel tapos ng tanod kasi iyan nagtataw iyan kumbaga naiisip kang aki na magibo ki bako tama kaya lang may nahiling siyang may otoridad di siyempre naho-hold Yes. ano na ito napupundo dahil na ito nagigibo so magayon ini na may mga agency na dapat magturukaw para ma-secure lang ining safety kang mga learners ta. Bako lang ini sa learners pati sa mga maestra man kasi minsan nababaso lugod sa mga maestra na so maestro nagkulang nababaso lugod so eskwelahan nataon yan sa nangayon nangyayari na ngayon kay tungon yun sa nangayon sa mga marog ba na comment pero dahil naman mabasol kay tuta ang pundo so fund baga kang gobyerno bako man kita bastante. So nagkakawat kita base duman sa pondo kang gobyernong di-download sa eskwelahan. Iyo, ako siya de ko na sa ibang may mga bansa baga sir na halos ang pigme-measure ninda ang katuninungan mula kaugmahan ano. Yung mga nasyon na arog kaan na garo iyan ang sa indang minds, iyan ang sa indang norm. Kaya kung sa siring kaning paghimay ta sir, minaluwas talaga nadakol ang mga factors na nakakaapekto parang aki mag-isip o gumibo ning sarong bagay no. Sabi mo nga ni po sir, siguro ang pinakainot sa harong. So mga magurang magpahiling marena ehemplo o halimbawa sa sendang mga aki nin pagkamot nin pagsunod sa lay pagrespeto sa kapwa. Mga araw po, mga basic bagay ni sa nagaro mga theory siya, masyadong ideal pero bako man kasi dapat talaga ini ang manormalize. Minsan ang mga aki, ako pirmi ko yan sir. Pag nahiling ko ang aking, nadalang ko ang aking maminudahon, as in grabe. Ako, sir, I don't know kung judgmental ako. Sarong konklusyon ko kayan sir, sarong ninda nagmumuruda sinda. O kaya sa mga kakawat niya, o environment niya, nagmumuruda. Tapos ayun man yan sir, ma-model. Di ba? Correct. Paano? May tsuri naman kaya. Gari eskwelahan. Sige lang sir, okay lang po. May tsuri naman paano kaya. May tsuri kaya na ang sarong tao, poon sa poon, dahil siyang aram sa kinabang. Yes, tama. Sa inda, or ano ang mga paagi kung paano siya nagkakaigwa kay kaaraman, nahiling niya, nadangog niya, na-activate sa mga sense organs niya. Kaya, ngunyan, na-store ito sa brain, tapos nag-response, aarugon, imo-model. So, iyan ang saro sa mga kunyan factors na nakaka-influence sa behavior. Sir, tamang-tama sir, ikaw ang otoridad digday. Tawan mo daw kami ng insight kay ni. Ang iba man sir nagsasabi na, lahi talaga ngayon yung mga pasaway. Lahi talaga, ikaw man cancer, DNA, lahi or what? O ma-influensya lang, I don't know. May pigsasabi na pag may term nga ni kani. So
nasa dugo da. Nasa dugo, okay. May pigsasabing nasa dugo. Although scientifically may pigapod paano kitang trait genes tapos sex genes baga. Okay. So nai-inherit ito hali sa magurang, pasiring duman sa mga aki. Pero pwede ni i-correct. Yan. Igwa pa anong perming room for learning ang sarong individual. Okay. Pwede siya i-correct. Minsan man, ang sarong tao, habo magpa-correct. Okay. Yan. Maski aram niyang sala, pag tinaraman siya, dadangogon man sana, pero uliton man. Sa mga edad na adolescent, buda adult ng individual, may minaabot pa sa punto kan sarong tawong ang apod na ni self-realization. Minaabot ini sa punto kan sarong tawong minabago siya or i-improve niya ang buhay niya or may development sa buhay niya from halimbawa negative to positive. Kasi nagkaigwas siyang punto sa sadiri niyang self-realization, na-realize na sala palan ini na what if pag arog kay niyang ginibuko. So sana mag-abot sa punto na ang mga tao yaon duman sa estado na magkaigwa sa self-realization. Kasi minsan man ang mga generation ngunyan habo na pagtaraman. Okay. Pag tinaraman mong para sa indaman sana, dadagugong ka man. Pero minsan nga ni masimbag ka pa. Yan. So iyan ang habo sinda pagtaraman Okay. Tapos ang pag-absorb ninda kang failure, lalo failure, pag-absorb ninda ka ini mababaw na. Bakong araw kang panahon na kung saan maka-experience ka kay failure, mamatian mo ang pain, mas grabe pang pain, pigigibo mo itong instrumento para magkusog ka giraray, para makabawi ka. Kaya, ang survival ka ito, mas halangkaw. Ngunyan, madagitan mo ngayon, halimbawa sa nasuaki, naisip ng malayas siya. So, mga arong na kaya na mindset baga. Minsan, madagitan mo sa eskwelahan, dagit na sa teacher ang aki. Diyaon siya duman sa component kang cognitive na sa pag-process niya. So ano sila paguna mong pwedeng intervention kaya yan? Sa eskwelahan? O itong bigsasabi mo na madagitan sa nag-ano na. Ang intervention kayan usually kung digdi kita sa eskwelahan na setting kasi very limited man kasi ang community. Okay. Wala man na community counselor, wala man na community psychologist sa Pilipinas. Okay. Yan. Ang coverage kang DSWD bako much on tang priority baga ninda social services. Yes. Pagabot man duman sa DOH kasi ining mental health na nasa DOH na siya. Limited man ang kunyan ang apod kay ni ang serbisyo dahil limited man ang personnel. Yes. Dumang kita sa eskwelahan. Okay. Ayan. Kasi nga ni, sabi mo kasubago, totoo yan sir na ang sarong individual or estudyante nasalawig ang oras niya sa eskwelahan kaysa sarong. Kasi pag kinumpyuta, mauli siya alas 5, makaturog alas 8. So magurang mauli alas 8. Pero nasa nang minuto sinda mag-irestorya, diturog na. Mamata alas 6, maasikaso na nakakapag mga preparar kang pagklase. Sarong oras man sana yan or 1.5 hour maximum. Ayaon sa eskwelahan kay mga anom na oras, 6 mga araw, 6 to 7 hours. Yes. Ngunyan, dahil ang time na ito, mas halawig duman sa environment na eskwelahan, mas dakula ang oportunidad kang ining nasa education sector na mas magkaigwa kay programa para sa inda ta sa oras nga ni alawig. Yes. Ngunyan, pwede sinda maggibo ki mga intervention pero ang katotohanan ngunyan sir, dumangon na sa realidad. Sige. Ang katotohanan, day mo usually ma-express ang mo yan nindang gibuhon dahil limited man ang resources ninda. Okay. Sarong example sana,
may ratio, sir, ang guidance counselor boda number of students. Ang ratio kaan kundi ko nasa sala 1:500. Oh, ngunyan Sarong counselor, 500 na estudyante. na estudyante. Sa 500 pa sa nang iyan, day mo na siya matatawang ki best performance mo. Yes. Kasi 500 gani. Ngunyan kung magiging siyang magibong 1:250 mas maray or lower than that. Kasi igwa ka hands-on ang ano mo, oras. Good thing man ngunyan na pigaadalan kang DepEd na magdagdag kay mga personnel ining guidance associate. Okay. Kasi makakatabang ining maray. Yes po. Ang katotohanan ngunyan, may mga eskwela na wala man guidance counselor. Dakulong ka andig di. Yes, sir. Sa Legazpi Division sana, sa Albay Division, dahil nagkatamarayo. Dakulon even sa Tuya, sa Bicol University. Pag hiniling mo sa Bicol University, sarong guidance counselor, sarong college, dakulon pati. O minsan nga ni, sarong guidance counselor, tulong college, o duwang college. Gusto sabihin, iyan pa sa ng numerong iyan. Magpapahiling na kulang ang resources ta. Okay. Kaya ining nangyaring ini ay opener siya. Yan na tawanan ki budget kang gobyerno, particularly ining sa eskwelahan, lalong-lalo naman to be exact ining makatabang sa mga services kang guidance office, kang student services. Kasi pag igwang hands-on dyan na personnel, so estudyante may mararanihan. Yes, sir. Tama. Ang realidad minsan nagiging guidance counselor na si homeroom advisor. Kung may mga concerns siya na luwas man sa iyang kapasidad dahil limited man ang sa iyang autoridad, sa inya siya i-refer niya pa pala outside kang school niya. Di ang oras pa no importante. Yes. Kasi ang emosyon kang sarong tao minuto sana ang pagbabago. Okay. Oh, kaya dapat yaon dyan so proximity kang service provider baga sir. So yeah, proximity niya. Any moment maka-rescue sa imo, maka-response. Oh, kaya siguro sir ang ano tadigdi pinakang magiging ano tadigdi pinakang thesis. Gabos talaga magtarabang sir ano. Magtarabang gabos talaga puun sa harong. 'Di ba sa komunidad. Sa eskwelahan kita ito sir. Siguro sa parte naman sir tayo ang mga trabaho ta. Dadagdagan ta siguro ang discussion ta sa mga araw kayan. Pakusa nang masyado kita nakatutok luman sa mga subjects talagang gusto tang i-deliver na nasa syllabus. Siguro pati ini ano kita diyan magbabad kita minsan. Tanganing dakula ba kasi ang influence kan teacher sa estudyante ara mo po yan sir. Kung minsan pag tubod sa imong estudyante talagang kung anong itara mo halos yun na ang sa iyong pigsusunod lalo na kung maray ka man na halimbawa di ba, so at least kung ano ang kakulangan kan magurang maipnoan na kang yaon sa eskwelahan di ba, pero ang pinaka-ideal sir gabos talaga humiro para digdi para dain na mangyari ining mga mamundong bareta na ini na pag nadadang ako sir minsan naghihibi ako pag nahilig itong news grabe devastating. Ano talaga sir, totoo po yan na pigsabi mo dahil itong pigsabi ko man na Churi na si Bron Brenner na author yun na yan na pigsasabi mo sir na bako sa nansaro kung bako complex pa ang mga factors sa development kang individual. Yes. Kaya sabi nga ni kung gusto mo ngayang maparahaya ang aki mo i-expose mo ngaya siya or ilaog mo ngaya siya sa mga amigong marayman. Okay. Yan. Tapos pagdai mo sa nabantayan, papaduman ito sa ibang tinampo, naglilid man ito, pasisiring duman sa negative na behavior. Okay. Kaya baga minsan, ang katotohanan ng cancer, magurang. Yes. Ang magurang,
may sadiring criteria Okay. kung sa ininday enroll so aki ininda bawa nga yung mga grade 1 sing kuno nga enroll nga so aki ko. Tama. Minsan ang pigiling dyan sir na factor bako man sana sa curriculum bako man sana sa mga subjects na offered tuman minsan pigiling na ini nga yung school na ini nagtatao nga yung programa sa siring ka ini. Okay. Halimbawa nga yung sa social development. Yan. Ini nga yung school na ini, nagtatao man nga ining programa nga ya sa mga values formation. Ini nga yung school na ini, may kudal, safe daw nga ya ini, may gwardya, o igwa daw nga yung sindang pulisiya na day pwede magluwas ang estudyante basta day patapos ang klase. Wala ding sundo. Dahil sundo, dahil magluwas, or pag nagbabalyo sa tinampo, pigagay daw ngayon sinda. Ayan si safety. Yes. Ayan, pigagay daw ngayon sinda. Paglaog naman sa eskwelahan, tigtatawanan daw sinda ki sistema tanganing maproteksyonan. Taan na sa example, sir. Bago ko naglaog BU, sa China ako nagtrabaho, sir. Sa akong guidance counselor that time. Okay. Ngunyan, saro sa trabaho duman kang guidance counselor kasi igwa man na katabang ka, may staff ka man eh. Ang saro sa trabaho kay ito, kang guidance counselor, mag-check. Inot na inot, mag-check ang temperature kang mga aki. Yan. Tapos, ang bag talaga may metal detector. Okay. Ayan. Masabi yung tanang dahil man napi-perfect ang metal detector pero nakakatabang si metal detector. May piga-check kang sa temperature so gari baga badil-badil. Piga-check kasi ang inot na rule duman pag may kalintura day pwede magklase. Okay. Yan. Regardless kung may exam o bako kasi pag may kalintura inot na inot dapat nagpapahingalo. Okay. Panduwa baka makaulakit. Tama. Kaya ang pigi mo ito pag naabot itong temperature siyempre matanog sa detector igigilid mi dadaron mi duman sa clinic apo dan mi si magurang. Okay. Ta pipick upon kang magurang. Ta may hilang na nga ni tas mauli sulo. So sala bagang prinsipo. Okay. So susundoon siya. Tapos pag may nadangog gihilingon itong sabag. Iyan so sistema mi duman. Pwede man baga yan i-innovate in some way na depende pa ano sa sitwasyon, sa setting kang mga school locally digdi sa tuya na kung ilingon ta protection bagay ito sa magurang Yes, na uy halimbawa ngaya ako kaklase ka itong may kalintura ay seryoso pala ngayon sa eskwelahan na so health condition so safety kang mga aki tiga proteksyonan ta may kalintura day pigpaklase lalo na may date sa nang sipon day na tigpapaklase kaya nauso man kayo si modular concept pig-share ko lang ta dahil pa ako digdi nakahiling sa Pilipinas na school na piga-check ang temperature. Malibang kang panahon kang COVID. Apos kang COVID. Pero tabangon maga siya. Kung Yes, kita maga, kita pa nung magurang, pero ming ang inot ng naiiling, si protection Yes. kang akita. Yes, sir. Tama yan, sir. Kaya, siguro, pero ako, sir, paghihiling ko pang sarong dapat na solusyonan. Although, garo baga siya bako connected pero sa kuya sa analysis konektado siya yan baga sir darakulaon na sa class size Oo. di ba na kuminsan di ka matubod kung dayo mahiling nagkaroon ng mga sardina sir Pig istorya nga niyan sa kuya kang mga estudyante ka nga sa grad school. Ang class size da sa inda 50 to 60 mga siring kaiyan. Sa tuya nga ni ang 40 medyo magabat na. Yes, oo. Yan. Much more sa high school kasi ang high school maligalig kung baga sa term sa Tagalog. Maligalig iyan kumpara sa college. Sa college medyo pinu-pinu na refine na ang behavior. Ang high school maligalig na desindang pakiaram kang mga minsan maribukon, minsan nagbabasketball, madyan sa classroom mapaanong suna. Bako pasindakan conscious na maray. Pero pag iniling ta, may epekto sa learning. Yes, siguro. So, ano daw kung mapag-adalan siya kang mga government agency lalo na sa DepEd or higher education na ano siya
limitaran. Yes. Limbawa gibo na 20 o 25. Actually sir, sa first world countries, ang sarong college, ang college ang maximum kang 15, 15 yun sarong seksyon. Sa Singapore, sir. Sa Oo. 15. So kung tapos ang setting ninda iba man aro kan round table na discussion, bako aro kan sa traditional tang setting digdi sa Philippines. So may iling tana dakulaon ang tabang kung babawasan ining class size. Yes. Lalong-lalo na sa elementary, buda sa high school. Ang elementary, kung private, igwang assistant ang teacher. Pero ang public, wala man na assistant. Much more duman sa high school. Tapos aro pa nga na dyan, ta, high school baga, minsan may mga gang-gang na, ayan, or fraternity, or sorority. Minsan, saro nga ning worry dyan, yan na, dahil igwasin dang grupo, tapos nag-iiriwal sa laog or nag-iiriwal sa luwas. Kaya, kung sa laog, dapat, so guidance counselor, so discipline officer, medyo strict, tapos so ROTC ngayon ninda, kung, or C80 ngayon kung high school, pwede ninda ito ma-maximize kasi sa C80 discipline ang pig-develop eh. Pag nagluwas, makipartner sa barangay council na may tanod or kung yaon man sa ang harani sa pulis. Ang proximity kasi buda na iiling sinda. Nakulaon na yan natabang sa komunidad. Yes, sir. Tama. Pagluwas mo ngayon sa campus, may nailing na patrol. Di siyempre, takot-takot ka. Yeah, tama. Mga arong mo ganyan. Oo. So talagang ang sitwasyon to talaga, sir, dakulon ang pwedeng gibo na interventions. Pero dapat seryosohon. Kung minsan kaya nagiging reactive lang eh. Pag may nangyari, saka na ma-erase. Pagdain na naman, lingaw na naman, balik na naman sa dati. So sana ini, sa pagikan sa tuyang programa, sir, lalo na ikaw po sa otoridad sa pag-uurong tang ini, bilang yan dyan sa psychology world, no? Talagang dakulon kita, sir, nahihiling na kung ining mga bagay niya ini magigibo ko nin seryoso, as in sustained siya, sir. Siguro malilik kayan kung dahil man sabing totally mawara ini, dahil man yan, imposible yan. Pero at least bako arog ka ini ka-massive na talaga magagaba sirang tikab mo pag kakahirling mo ang pangyayari. Dahil ka maisip na pwede pala nining mangyari sa arog ka ining setting. Sa tuya, sana, yun na nga ninisupig sabi ta na ini pa nung nangyari ini, eye-opener siya eh. Yes, tama. Bako sana sa eskwelahan, setting pati sa pamilya. Kundi, seryosohon man talaga na so mga agency involved, tapos sa mga opisina, tapos sa mga individual, pati sa mga magurang. Mas magayon na sa pag may orientation baga, pag inot na simana, mas magayon na sa orientation pigre-require sa magurang na mag-attender. Okay. Bako sa naso estudyante, ta para man mailing man kang magurang na seryoso ang eskwelahan sa mga programa sa mga pulisiya. Tapos ipahiling man kang eskwelahan ang statistics na nag-hire kami kay bagong siring ka ini ang programa ta na ang cellphone pwede sa nagamiton kapag siring ka ining kondisyon. Kapag may violation diyan, arog kaning gigibuhon me. So iklaro man sa ang apod taba kay ni dialogue with stakeholders. So dapat mahiling mamatian kang komunidad, tapos continuous bako sa naso dahil ngunyan May nangyari. So, yan medyo durudakula ang budget na kaipuhan kang gobyerno talaga digdi, pero may pwedeng gibuhon na pansamantala. Kumbaga short term na action ang eskwelahan kasi eskwelahan ang inot kay ning Yes. pwede man mag-action tulos kay ning LGU, ipaapod kang LGU ang mga principal, tapos mga concerns na individual, tapos LGU ang magplantsa. Pwede man iyan nagibuo. Siguro, sir, may 2 minuto pa kita. Tao daw, sir, mensahe ang mga magurang niyan. Para sa mga magurang, ako saro man pa anong magurang. Parehas kita, sir.
sa parenting paano ang sarong elemento na dakulang tabang sa pagdakula kang mga aki ining communication line. Data ini paghalion na permi kita magkamusta, ayan. Tapos mahiling, madangog sinda kung ano man ang mga pangangaipon ninda. May mga cases kasi na may nangyari sa eskwelahan or nangyari sa buhay niya na daita aram. Ngunyan siya nagpaparamukmuk na sana dyan or then nagparaluwas, data na malisyahan or may pagbabago na palansa sa iyang buhay, data na malisyahan, data siya nadangog or napasipara ta sana, dahil medyo busy man kita, mas magayon, so nangangamusta, sabiyon ta ng bihira na sana maghirilingan sa pangudto or pamanggi, medyo berisiman, pero tawanan tayo ng oras ang paghapot, pagkamusta. Tapos kung pwede huro halabaon ang family hours, mas magayon. So may diit na motivasyon, tapos pahiling mo man sa kung ikaw magurang, i-highlight mo ining mga values kasi ining mga values na ini magiging niyang guiding principle para maging siyang successful individual. Ini man na mga motivational mga stories or lines or ano man na success stories or pang-motivate mo sa mga aki, magiging man siyang elemento para mag-increase ang drive niya sa iyang pagklase. Okay, well said. Magayon nun, sir, ang sa imong tugon. So, siyempre, nabutan na kita din oras sa pangaran ka na gabos na mga opisyalis kan Bicol University, lalo dyan sa Bio Extension Management Division. Ay salamat sa satuyang guest mo niyan, si Sir Prony. Sa pangaran ng suyang partner, si Professor Dr. Edgar Barameda, ako po ini Seth de Matera. Salamat po hasta sa masangling episode ng satuyang programa. Good noon po. Nadawog nindo ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division kung saan ang informasyon asin inspirasyon iyoan sa indong katuwang sa pag-uswag kan buhay asin komunidad. Hanggang sa masunod ng Miyerkules Giraray, ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan digdisa na sa DZGB 729 kHz udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo.